ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Di ma nu latak barang tu, Ni? Lah panek den mancari kekeng-kenyang, ndak ado nampak dek den, takut siko. Ha, Ni? Di ma nu latak? Iko ah barang nan patang, di ma nu latak? Ah, tu je ndak ado, Uni. Lai tau den Uni babarangnyo, di ma nu latak? Ka paguno dek den lai tantu dek Uni. Bang baluto jo Uni lai, tau den Uni ado barangnyo. Di ma nu latak? Yo lah, lah Uni lai. Di ma Uni latak, Ni? Kecek lah ka den, di ma Uni latak? Aduh. Oh, lah Uni lai, togak lah Uni. Lolok ka lolok jo Uni. Urang lain lai bisa Uni kicuah Uni secak sakik ko. Den indak. Astagfirullahalazim, Tek. Umai, Tek, ko. Di ma kau datang manggaduah se kau? Nak manaruah ibo, Tek, tu. Nak baa, Dang, Dang. Umai, Tek, Tek. Kau jan sok pahlawan tu leh. Ni, ingek kecek den cako dek Uni. Awas kau. Manga Dang ni, Dang. Tik, jan kecek Dang, jan dilawan, Tik, nah, nah. Dia, Tik, surang itu. Bialah Dang dah baa. Pakamil, pakamil lah itu. Astagfirullah. Marni. Marni. Nini. Dima juo kau Ni lotan? Ndak mungkin ndak ka den dapek doh. Wati. kejutan dari etek. Pokoknyo Uda Faisal jo Uni Marni harus tahu. Eh, lah bakali-kali kito cari, Da. Tapi indak juo ado hasianyo doh, Da. Apo yo patuah. Jan lupo netek kecek cako ndak? Deh, alah nan ka dibuek pakai nasi bak kau ko ni, paniang deh, ha? Eh, baa dek kau paniang-paniang bana, goreng sajolah torong jo sapek ko, ah. Lomak leh. Eh, lai ndak salah Uni sabanta ko ni. Sajak bilo nampak Uni makan sapek jo tawong, ha? Ih, sabana mongkok barundiang, yo. Eh, sadarlah jo diri tu barundiang. Kalau ndak dek tawong jo sapek ko, tak macam iko badan ka ado ndak? Tayo, mongkok ponong, Pak. Deh, ndak mangarati Uni-Uni ko nyonyo endo. Mukasuik e, Nai, bukan ndak lomak den sapek jo tawong ko, ah. Tapi dek lah jobak bono mamokan satiok ari. Deh, kalau dek den yo ndak baa ado ambek doh, tawong tu se taruih, ndak baa dek den. Jangan lai. Patuiklah dek mangabau badan. Dek, Bu, ndak ado sayua nan lain lai ko. Takana dek en ni, Ni Erna ma inyo, dek alun juo tibo leh. Antahlah, cako keceknyo pai maanta anak sakolannyo, tapi baa dek alun juo leh. Lele nak baa-baa inyo di jalan ko, ah. Eh, Uni, Uni. Oh. Lai bi pulang leh, kan? Alun leh, sadang mamiliah kami anak. Takana ko lai bi pulang, eh. Alun leh, sadang mamiliah banyak. Banyak. Ha. Alhamdulillah. Enak lah ragu cako. Sangko enak kalau bi pulang, Uni. Deh, baa dek ka ragu bono kau, banyak lai nan tingga, a dek kau nan lomak. Deh, ndak itu yang nak raguan doh, Uni. Tapi labiah katinggalan informasi ko yang nak raguan, he. Deh, kalian lai nyo den yo. Tos sumbar bagunjiang kalau nyo den ko. Indak di rumah, indak di paja, indak di sawah, bagunjiang ado dapek tingga nampak dalam rumah doh. Baa kalian ko. Alah nyonyo paja ko ni. Keceknyo macam buruak, oh. Deh, alah, lai mamokak jo ado nan ka dikecek kini. Ha, apo tu? Biaso masalah keluarga ni dah. Eh, lah jak saharian kecek, lai lah jobak en taruih mambahas keluarga nida, nida, nida jo taruih. Tapi yo tio lah, pado ndak ado nan ka kito gunjiang pagi kini ko. Ado informasi terbaru ni. Eh, baa kaba si Marni tu kini, eh? Dek lah ontok-ontok baju urang di ateh rumah godang tu nampak dek den. Ontok-ontok baa dek kau ko ni? Tapi kaba si Marni tu ka dijodohkan, Manda. Hah? Ka dijodohkan? Eh, kalau soal jodoh tu lain tahu den nyo. Tapi jo sia inyo ka dijodoh, ndak tahu den tu. Deh, goli-goli talingo den mandanga sabanta ko ni, donga lai. Pado itu di kako deh, ancak ka rumah godang tu madok lai lah. Coliak lah rumah godang tu kini ndak bantuak rumah lai. Ndak layak huni lai. Atau, kalau lai banyak doh peminat doh, eh, jua sajo lah sakalian. Eh, dijua baa dek kau ko? Takana pulo dek den, eh. Coliak lah rumah godang tu kini. Ndak bantuak lai namo, eh. Atok lah kamari tiri. Dindiang lah kamari tabik-tabik. Anu ko, lantai tu lah kamari lapuak. Oh, soman rumah ndak layak dihuni tu, ha. Iyo, yo ni. Padahal kan si Faisal ni kayo nak ni. Baa dek nak dipelokan dek nyo tu? Uni, iyo lai sabana kayo Faisal Uni tu. Oto yang nyo bawa pulang patang ko mah. Iyo oto basolah tu. Kan ado oto tu nampak kini leh. Eh, mungkin pulo itu oto basolah ndak? Bisa jadi oto tu lah tagadai kini. Kok ndak jua makan sahari-hari kalau ndak Faisal tu nan ka dioron deh. Iyo juo ndak ni. Si Armin sajo ndak ado karajonyo nak. Si Marni, alun juo balaki sampai kini kan? Ditambah lo si Wati ndak? Yang manambah baban iduik kaluarga itu sajo. Deh, lah saoman itu ha, tak ado nan bi mancari ciek juo urang di ateh rumah godang tu leh. Dima ka dapek pitih leh tu? Bak kecek rundiang nan cako eh, ancak jua sajo rumah godang tu leh. Ih, kau jua ka jua se cek kau mah eh. Eh, apo lainnyo kini eh, konetokan toruh dek mamak. Den raso sabalun tajua rumah godang tu, pasti mamak tu lah ka baronti. Eh, cek labiah nah bantuaknyo, eh. Manjojok no gaya mamak. Itulah, kamanakan ditokanyo taruih. Padahal anak jo bininyo iduik dalam kemewahan. Pitih dari ma dek Uni tu? Itulah. Eh, lah jaleh tu pitih gadai manggadai tu, Marni. Ni. Hai, assalamualaikum, Tek. Duduaklah Wati dulu. Hadir, Tek. Ka minum apo? apo, Wati? Teh angek, teh dingin, kopi. Tapi ndak usah lah yo. Koko ndak biaso pulo lidah Wati minum di siko, eh. Wati kan biaso minum aia talagan, eh. Indak, Dek. Ado apo Ti disuruah ka iko, Dek? Iko, Mati. Salamo ko, kan kaluarga etek lah manampuang Wati di siko. Maagiah makan, manggodangan. Amak jo apak Wati nan lah mati tu, eh, kan ndak ado nyo maninggoan apo-apo di siko doh. Daripado Wati tingga sorang, ha, etek baolah Wati ka iko. Tinggalah Wati di rumah godang tu. Kini, giliran etek lai ka mintak tolong ka Wati. Apo tu, Tek? Iko, ah. Tugas Wati kan lah sudah namo di siko, eh. Tolong pai jauah-jauah Wati dari Sungai Kamuyang ko, ha. A mukasuik etek? Ijan pura-pura binguang kau lai, Ti. Patang nan kau kecek ka si Man nan ndak tahu diuntuang tu, ha? Kau jan macam-macam jo etek. Iyo, alun bisa Ti maninggoan Sungai Kamuyang ko lo, Tek. Ti batarimo kasih bono ka etek, ka kaluarga di siko. Alah diagiah tompek tingga. Alah diagiah kesempatan manjago Odang salamo ko, Tek. Tapi jan pernah suruah Ti poi dari siko, Tek. Koma Ti ka poi sudah iko lai, Tek? Ti ndak ka mangecek yang aneh-aneh doh, Tek. Ma bisa den picayo kecek-kecek kau? Wak den ko ndak 24 jam di dakek kau doh. Tapi, Tek. Eh, alah mah. Gotok badan den dakek kau ko mah. Turun salah kecek den dari kau. Ndak bisa Ti doh, Tek. Eh, lah elok-elok den mangecek ka kau. Den agiah kau wakatu nan 2 ari ko, ah. Kalau indak, colek dek kau. Indak kau sajo nan ka dibuek manyosor, tapi si Marni tu juo, ah. Kalau sampai rencana manjua umah godang tu ndak jadi, awas kau. Indak, Tek. Ti ndak ka pernah poi dari siko doh, Tek. Baa kok ndak pernah etek barubah? Lah indak bagai Odang dek etek, Tek. Eh, lah pandai kau mangecek kini, eh. Takuik den dek, eh. Kau sia lah kau. Anak yatim piatu bangsa nan indak ado dek. Alah mah, Tek. Di mato Tuhan awak samo, Tek. Saharusnyo etek istighfar. Bertobat ka Tuhan mumpung etek masih diagiah kesempatan. Ingek apo nan lah etek pabuek salamo ko, Tek. Apo nan lah den pabuek? Apo nan lah den pabuek dek kau, ha? Pokoknyo kau harus pai dari siko! Meskipun Wati anak yatim piatu yang ndak ado ande jo bapak, Tek, tapi Wati masih diaja agamo jo adat dek urang tuo samaso ketek. Dek Odang juo. Ti ndak ka pernah poi dari siko, Tek. Ambiak lai pitih etek ko baliak. Saharusnyo dari awal lah Ti agiah tahu Uda jo Uni Mar baa kalakuan etek salamo ko ka Odang, Tek. Permisi. Assalamualaikum. Wah, Wati! Wati, kama kau dah? Apo tu, Tek? Baa manangih si Wati nampak? Ebo-ebo dek kami cako tadanga ko ah. Nyo mah di tapi labuah sogan wak jo urang. Kan iyo, ndak buliah samano itu ka kamanakan doh, Tek. Astagfirullah. Kami baa? Di mano doh? Tadi saya lah. Ndak bawa, ndak paralu kito satu-satu doh. Kami kito ka pajak tu. Jadi iyo lah ka pajak leh. Uda kan lah dari dulu mangecek ka Wati mah. Manikah sajo jo Uda. Siap itu poi wak dari siko lai. Tahan dek Wati iduik mode iko taruih. Ndak bisa Ati maninggoan Odang doh, Da. Uda paham, Ti. Tapi Wati harus juo mamikian diri surang. Masa depan Wati masih panjang mah. Lagian kini Odang kan lah indak. Lah saatnyo Wati mamikian diri surang lai. Dulu, Da. Pas Odang ado. Comel ang tirasoan, Da. Takuik Odang ka poi. Kini labiah comel lo yang tirasoan lai, Da. Ti takuik Uni Mar ka dipong-pongan dek etek jo mamak, Da. Sabana takuik Ti, Da. Ti, Uni Mar tu pasti tahu apo yang ka inyo pabuek. Ndak sadolahnyo harus dicomen doh. Ati lai rajin sumbayang mah. Badoa ka Tuhan, mintak yang elok-elok. Bakecek kawan Uda nan di Jawa ten eh. Kalau awak mamikian yang buruak-buruak satoru, itu bisa mambuek awak sansai mati. Ti tahu nyo, Da. Tahu Ti nyo. Tapi alah barari ko ndak lomak parasaan Ti doh, Da. Ndak bisa Ti lolok doh, Da. Ti yakin salopeh ko pasti rumah godang tu ka dijua dek etek jo mamak, Da. Ti tahu bono baa inyo baduo. Ndak inyo tu lopeh, Da. Ndak sumbarang-sumbarang urang bisa manjua rumah godang tu doh, Ti. Rumah godang tu arato pusako tinggi. Ado syarat-syaratnyo. Kok tajadi apo-apo jo Ti, tolong salamatkan Uni Mar yo, Da. Ti, picayolah ka Uda. Ndak kan ado tajadi apo-apo doh. Uda janji ka manjago Ati. Cako etek maancam Ti, Da. Sampai inyo maagiah pitih bagai bia Ti poi dari siko, Da. Diancam? Diancam baa? Iyo, diancam, Da. Takuik Ti, Da. Yo. Lain suasana, Da. Lain? Yo. Cubo turun dulu. Masuk dek, yo. Raso Ti bocor lah, Da. Deh, Ti. Iyo, bocor bana ndak kiro, Ti. Deh. Baa caro lai? Baa yo. Ah, bialah, Da. Surang se lah Ti bajalan, ndak baa doh, serius. Ndak mungkin doh, Ti, lah malam ari ko mah. Cuma Uda arinyo, Ti. Ndak baa doh, Bono, serius. Kan dokek lo tu, caliak lo dah dokek kan? Ya, tapi di ujuang tu kolam ah. Ndak ado, paling beko ado Honda lalu, bisa tu. Ah. Iyo, Bono. Iyo, Bono. Ndak luncun salah, ndak ka bawah dulu, yo. Ndak caliak lu urang manumbuk kalau ado di bawah. Kalian ndak baa, kan? Di mano, Ti? Di kono, Da. Elok yo, Da. Yo. Nah, udah ka bawah, yo. Tapi bisa, kan? Hai. Hai, Ti. Assalamualaikum, Ti. Eh, Wati. Dari ma Wati ko lah malam? Indak elok anak gadih kalua malam-malam tu. Pulang lah leh. Ti cako ado urusan, Tek, jadi agak malam pulang. Tu Honda kawan Ti bocor pulo. Etek-etek dari ma ko? Kami datang ya, Cin, nah. Dari rumah ko Upiak cako. Deh, padian salah si Wati doh, tapi kan makan miso nyo, ah. Patutuik ko ka den uni, ah. Elok ya. Pak Agus yang di bawah SD dah. Eh, lurus. Oto kancang sia doh. Ih, sabananyo ndak bautaknyo dia ko jalan di dalam kampuang bakancang-kancang jo. Tangah malam ko kancang-kancang jo di kampuang. Apaknyo pindah jalan ko? Ayo. Lanyo ni ka ayo. Le, le, long tutuik lah tu ni, Onil. Alun le, masuaklah. Siko dah, siko. Ha, iyo, ni, ha. Di siko, Tante. Adi, adi, adi. Ha, lai ado ibu di kantua mah. Lai alun istirahat lai. Bu, Bu, iko ko mah, Bu, ah. En maurus urek iko kini, Bu, ah, paralu capek, Bu. Bacolah di Bu situ. Iyo, ndak bisa awak sasak-sasak sarupo itu doh, harus malalui prosedur, Pak. Ndak sembarang. Kok di dalam mosol. Iyo, walaupun lah langkok, Pak, eh. Lah sudah pulo en mandaftar online. Iyo, tapi awak malalui prosedur, Pak. Ndak bisa sakandak ati awak kini doh, Pak. Bono, Bu, jam 2 boleh dinanti urang kini lah. Iyo, Pak, pulo nyo, Pak, doh. Ndak sasak-sasak bana ndak amuah doh, Pak. Kito ko harus malalui prosedur. Ndak bisa dibuka kok kini. Ndak bisa. Doh, kalau daftar online lah, Pak. Nah, nanti. Awak paralu bono, Bu. Iyo, Pak, alenyo, Pak. Tu makonyo jan sasak-sasak mambuek ko. Dia ndak mau tahu ado apa-apa harus dibuka kok kini jo. Iyo, ndak bisa doh, Pak. Ha, Pak, ndak bisa. Dia ndak bisa nyo kini sudah doh, ha. Bukak lah cako dari kecil lah, ndak bisa. Capek lah, capek lah banyak. Apa, Mak? Dah! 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 Deh, dah. Apo, Mar? Deh, dari malam raso Imar, deh. Ndak ado mandanga suaro si Wati doh, dah. Deh, jam bara nyo pulang malam, dah? Uda ka batahan juo lo ka Imar, Mar. Tapi Imar lah dahulu manyabuik. Kok di lakang bagainyo ndak? Atau pi ka pajaknyo? Deh, ndak ado doh, dah. Itulah yang heran Imar dek, ka ma lah si Wati ko kini ko dah, ha. Arni, awekkan nasi. Ah, dah, dah, dari ma dah kini ko? Dah lah mato dah sirah, mato dah lalok jo malam ko doh, ha. Di pajak. Dah nampak si Wati dah, dah di situ. Ndak, baa tu. Deh, baa nyo dah ko, ha. Ndak ado basobok Imar cak sanjo jo inyo doh. Tu malam capek pulo Imar lalok. Alah ndak nampak inyo. Eh, Muri ndak tahu si Wati se mah. Paling nyo ka kodai mah. Alah, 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 alah. Buek ka nasi kan? Jan comel lah, Imar. Cubolah telepon nyo dalu. Dek lah, lai ma telepon tadi, tapi ndak aktif nomor dek Uda doh. Baa caro lai, kama kito hubungi nyo lai dah. Ndak baitu doh. Tunggu dulu. Kalau Imar caliak ka pajak baa nyo dah. Ndak baa dah. Rancak juo tu, Mar. Pailah dalu. Deh. Ayo. Ka balanjo, ka bakirim Uda sakali, ndak bali rokok bagai ko ah. Ndak, ndak, ayolah. Pai Imar lu dah. Yo, tolong, tolong basobok nyo tu di pajak tu yo dah. Elok-elok, Mar. Jadi dah. Kopi lu dah. Koma lah si Wati ko. Dari malam jo ndak ado nampak dek den. Minumlah kopi tu dulu. Wati ko Wati jo dah. Ado yang lebih penting daripado si Wati tu kini dah. Tokono rek den dah eh. Masalah rumah godang ko ah. Ajo nan kito pertahankan lai dah. Caliak bantuak dek dah. Rancak kito agiahan ka mamak lai. Kito sorahan ka mamak. Sebab nak dah, mamak tu pasti baniaik elok ka awak nyo. Bara kali den kecekan ka ang. Lah kasado tajua dek kito ko mah. Cek rumah godang ko nan tingga lai. Ndak itu solusi doh. Itu dah ko nyo den eh. Cubo dah pikia elok-elok deh. Koma jalan ka nan elok, koma jalan ka nan copek. Percuma se Uda sekolah tinggi dek amak eh. Kalau ndak makai iko ah. Urang tu kini dah eh, pakai iko bautak se ah, tu bapiti se. Nan ka copek koma ah. Ah, nan dikecek mamak kang. Atau lah bia iyo lo kalian. Elok-elok lah muncuang Uda ngecek ke. Den nampak den nyo elok etek jo mamak. Mako den bela nyo. Olang basa-basi ko dalu. Bilo ka dibahas lah. Rumah dek ang se mah. Basiang ka den sonto ko. Da! Oh, Da! Deh, iyo ndak ado si Wati di pajak doh, Da. Ndak ado baa ko, Mar? Iyo ndak ado doh tu baa nyo mak si Bidin cako eh. Tadi malam tu nyo lai jalan arah ka pulang nyo, nyo amak aku eh. Tapi kok iyo pulang dah, deh. Ma nak manjagoan Imar nyo, Da? Iyo, Da. Amak den mangecek, iyo cako. Tapi, ndak mungkin ilang ajo doh, kan? Itulah, Da. Ragu akan Barek comel nah kau ah. Kan lah godang nak. Eh, baa ka indak tu, Da, nyo padusi, Da. Adin, mintak tolong Uda kang, cubo caliak Wati ka arah rumah mamak yo. Ah, jadi, Da. Eh, tolong basobok yo, Din, yo. Iyo, Ni. Cak caliak bana, Din. Oh iyo. Si Wati kan tatuduah maambiak barang amak babarapo hari yang lalu nak. Kok lah lari bagai eh. Den dongo-dongo ah. Nyo baciwek jo urang kampuang sabolah tu nah. Kok lah malarian diri ke jo pojo tu. Deh, Da. Baa Uda mangecek cando itu tu, Da. Waang muncuang tu ndak ado ang jago saketek deh, men. Sembarang mangecek jo ang mah. Tigo si Wati, uruslah si Wati duduak kalian lah. Da! Deh, baa saman itu bana, Da, tu ka si Wati. Ndak ado cameh satiok alangnyo juo, Da. Deh, baa lai kini ko, Da. Agi ko lah, Mar. Ndak usahlah pikia si Armen doh. Capeklah kito cari nyo lu. Kama kito malapor, ka malapor kito lu, ndak? Kito cari dulu. Sobok dulu, Da. Kama kito ka pai lai ko. Makan padi dek Moncik, eh, Kak. Iyo. Padahal lah bakaringi padi ko, ah. Eh, alah, dalu dah, Kak. Minum ajo dalu lah, dah tak mandi sagalo, ya. Eh, baa urang punyo sawah ko, ko dak dulu kito manungko bagai dek, eh. Mak, ka ganto minum kowa deh, jadi kito lope. Eh, ka bona-bona pokoknyo dah dek kito. Mak, aneh saman itu, apo? Ah, namo deh. Ah, ya, tongan lah saman itu. Ah, Iyo, tonggak tu mani tu. Kalau lah lopeh tu ndak ado agiah makanan. Kalau lah lopeh, lopeh sado lai jaleh. Eh, baitu tu. Eh, banyak siang sawah Uni tu. Siang ado, tapi dek moncik. Eh, tu. Ciek-ciek panyakik iduik batani, wah. Racun! Mak ale kuak-kuak, kok ubi je, wah, nak ado lah panyakik. Asa do itu wah soki baru dong lah. Lah doh. Iyo, jaguang dek ulek, ubi dek kuyo, padi ko dek moncik. Banyak bana ko mah. Banyak bana permasalahan hidup tanaman kini yo. Ya, tapi lain sakik batani yo. Mak! Mak! Eh, ado sia tu namonyo Imbau? Mak! Ah, adiak ang si Bidin. Adiak ang Bidin. Manga ang ka iko? Dak siko amak ka sawah, Tek? Ndak ado doh di siko. Dek, dak di siko amak ka sawah doh. Inyo tu ndak Tek padah ka sawah, sakalompok jo si, kalompok si Eti. Cakonyo siko mangecek. Astagfirullah. Nak mangecek ambiak ang ka awak ang punyo pai ka sawah ko mah. Lai. Apo anak ko? Manga ang, baa dek ang cari ang? Ni Wati ilang. Hah? Ilang baa? Eh, indak ado tahu den doh. Ah, baa ilang baa doh ni si Wati? Lah, den poi lu ka amak. Ah, jaleh-jaleh lah, bangun dia. Deh, yo bana amak bana, nak lah jaleh urusan lu salasai di kantua leh lah. Honda lah rusak apo? Dorong sudah tua, tolong lah, Cia. Indak lah, Faisal lah, engkau ni Uni ten tolong. Uni, kaniak lah Uni, deh. Kaniak lah Uni, capek bacarito kito. Capek lah Uni. Kaniak lah Uni. Di malam ni Uni lah. Inyo basuo jo kito. Atau, tadi lah ilang sajo nyo kini nyo si Bidin doh ni. Ilang baa tu si Wati tu, weh. Gaduah jo si Bidin tu kini. Ilang baa, nyo picayo doh, malah masobok picayo si. Malah kan ilang inyo. Ai, Uni, Uni. Ai. Kito tanyo ka inyo. Baa tu kalau tahu. Alun juo pulang leh lah sanjo ari. Masuak kamari ko cako. Ajo baritanyo tahu sado. Ado nan lai di situ nan ka dikudok-kudok. Yo, banyak kaniak lah dahulu. Maleh bana den dek, ha, sadang dak mood den kini. Di kaniak lah dahulu, kek. Ado carito kaniak lah, kek. Ado. Ah, ah. Eh, baa si Wati yo ilang-ilang, baa si Wati yo ilang si Wati doh. Si Wati? Iyo. Masalah si Wati? Iyo. Ah, bari lain duduak dahulu. Ah, duduak lah ko, ado nak gelang ka roti ko. Eh, tak apo, dah bagaliak-galiak di tangah sawah. Tangah sawah tu baliak-liak lah, Mang. Nan ndak baliak di tangah sawah. Baa nyo Uni-uni, eh, ngetek roh, eh. Kek indak pulang bagai si Wati malam leh. Alah. Dari kaba nan en tarimo, eh. Inyo kek takumbuk mamaliang ome di rumah etek ko ah. Malam dek awak basobok pulang Yasin. Kan jo jantan kini ko lari jo jantan tako manta lah. Hah? Astagfirullahalazim. Di jantan mah pulo doh, pai. Iyo, gak ah tu. Iyo. Kan cilok bana si Wati tu kiro yo. Kan dek itulah nyonyo ni, eh. Urang kadang nan awak anggap elok doh tu bantuak si Wati kiro busuak ati baulek-ulek. Pokok tu itu, etek tu yo kalua dari rumah. Ngomongin si Wati ko, ha. Tu? Tapi kato etek tu, eh, nyo mamaliang ome nyo nyo. Tu ome ma tu ko kan? Deh, ndak manyangko deh si Wati kok bacondo itu doh ni. Baliak. Deh, bagus, eh. Ragu den deh. Iyolah kok koran bacondo itu si Wati ko. Deh, jaleh lah tek nagih informasi ke, eh. Eh, bantuak polos, eh. Lugu. Iyo. Tapi, bacondo aia tanang manyuk nyo yo. Manyangko kito deh yo. Urang mode tu nan manjago amak, ah, tu copek poinyo. Kalau den pikia-pikia dek tek roh, eh, si Marni jo si Wati ko iyo pulo. Masalah apo tu, ha? Manjua rumah godang tu, ha? Mukasuik mamak kan eloknyo tu. Baa ka malawan-lawan saroman itu bono si Mak Wati tu doh. Kecek lah asuaknyo kalau di Minang ko kito manjua-jua rumah godang tu. Lai jaleh dek kau. Ancik manggadai, ancik manggadai. Manjua nak, rumah kalau pusako tinggi tu, ah. Ndak sumbarang-sumbarang sajo doh. Di kayo dak ado nan jaleh nyo, nyo dak ado doh. Oi, di ranak di Minang ko dek alah. Rumah godang tu dak buliah dijua doh. Dak jaleh dak den itu dulu, sudah en barundiang lai dongan lah dulu ge, eh, ha. Iyo jadi, ah, lah rundiang lah, nak kami dongan. Kini ko kan nasib keluarga itu tu lah diambang-ambang bono, ndak ado pemasukan deh. Dari ma ka dapek piti, pikia-pikia lagi, eh. Si Faisal oto jaleh lah tagadai. Kito keceknyo ari tu. Di pojok ko leh. Tak salasai itu doh leh mangarati wang dak. Heran den caliak kini lah. Nak jan dapek apo lo nyo dari mamak tu ndak? Entah. Iyo, dapek apo? Iyo. Eh, sini, jan sambarangan barundiang, Kak. Nampak dah den inyo kalua dari rumah etek tu. Inyo kini ka dapek dia. Astagfirullahalazim. Jan sambarangan barundiang, Tek Ro jo uni-uni. Antu luhu urang ah. Nan bono sajo an kecek an nyo. Eh, iyo ndak manyangko bono kito deh. Sira jo pakuburan amak abau. Kok dong karambia lumasik bagai lai. Lah iko nan dipabuek dek si Wati tu. Lah den kecek an juo. Apo kecek an juo? Si Wati nan manjago amak tu capek poinyo ka bantuak tu doh, ha. Anak ka diarok tu. Iyo, den raso si Wati tu eloknyo, tu samo itu jadinyo. Manyangko kito tu. Jan sampai ndak tibo yo awak, ah. Iyo. Dik, ndak ka mungkin doh, den raso indak ka mungkin yo bono, ndak mungkin doh ni. Ko pajo ko nan lah pandai barundiang. Iyo, nyo ko dapek fee dinyo ko. Iyo, nyo kan dokek jo keluarga etek tu kini. Baa jan lah mamfitnah-fitnah en sajo kini ko. Kini an nan dianggap apo tu, kini lah dihalalkan sajo sodo leh. Baa ndak mandapek awak di balakang itu. Alah, mambahas itu jo lah. Mambahas si Wati ilang sakini, baa? Baa, sia nan maoriang ka iko si Wati ilang tu? Dek yakin, ko pasti ado hubungan jo angko, Mak. Ang pasti tahu, kan? Jan pandai-pandai mambuek-buek. Iyo, ndak picayo dah, Mang. Ang dapek itu situ iyo. Pandai, Pak. Eh, jan sambarangan barundiang, Tek Ro jo uni-uni ko. Engko luhu urang mah ka mungkin en aja itu. Eh, luhu dari ma, luhu? Nak tantu lah kau, kau mah. Pandai bono ko mambuek-buek ko. Wak jantan, pandai mambuek-buek. Den, wak, den, kalau nak lalu dah, den, pai lah. Dak ada lain sih, kau. Tanda iyo dah, Mak. Dak picayo den kecek banting lah, mati dak, dah. Tu tanda iyo dah, Mak. Diagiah, ke? Tanda salah lo, pai lah. Eh, kau nak sajo di mak kalau ka bakurai bisuak. Urus-urus itu jo, Mak. Yo, apa yang itu dah? Lalu deh, denang dah. Ancak jan agiah informasi tu cako ka iko. Ah, kayu tandonyo soto tu, ah. Tolong, tolong, masuk, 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 sawah ko dalu, ah. Bialah, Dotek, ndak apo awak kojo, bialah tu. Kau maleh ni. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Aman, Mak. Sodo perancanaan kito, Mak, lancar, sesuai dengan apo yang telah kito rencanakan. Ha, ancak tu. Si Marni jo si Faisal baa? Kalau anak urang tu sadang panik mancari kojo tu, Mak. Eh, ndak ado urang nan tahu. Tugas kau baa? Eh, aman, Tek. Ayo, bagian den mah. Aman tu. Ha, giko ah. Untuak malengkapi parancanaan awak, sangajo Mamak baok Buyuang. Parancanaan a juo, Mak? Kan lah jaleh rencana awak dari awal mah. Dangalah Mamak ang dulu. Mungkin si Armen ko ndak sobok mandonga rencana kito, eh. Jaleh lah dah. Baa manuruik Uda? Iko, Men. Baa ka baa, si Marni jo si Faisal, inyo ndak ka setuju doh rumah godang tu kito jua. Ah, itu Mamak antisipasi dahulu. Ah, ko Buyuang lai tahu ndak? Inyo punyo toko ameh banyak di pasa. Tu a hubungannyo, Mak? Model iko, ha. Wak Buyuang ko katuju adiak ang. Jadi, kito polokin ajo nyo jo si Marni. Nak lancar rencana kito, kan itu, kan dah? Iyo. Ha, masalah si Faisal, weh, losuonyo. Wak Buyuang? Asa pangkek jo Mamak. Taniayo lah adiak den, eh. Ah, si Marni, Tek. Bini Wak Buyuang ko lah ompek pulo. Shh. Jan salah-salah. Maskipun bini wak ompek ko, dak ado satu pun yang kecewa doh. Lahia dan batin, selamat dunia akhirat. Otok kau. Ah, urusan ajo kau. Kini ko giko se lah. Kalau misalnyo si Armen setuju, Pak, di lua daripado perencanaan nan kito buek, Pak, wak agiah ciek toko ameh di kosong tu, Armen. Kan pandai, pandai-pandai di situ. Kalau kito bapikia ko, Men, Ka manga, Armen? Ko pai liburan. Ka babini banyak ko dek wak. Ah, tu teh. Yo, den caliak, Mak. Caliak lah. Sia lah. Ndak ado urang, Mak. Sia ado, Bran? Iyo lah, bacek, Bor. Alah. Dokong, ndak. Ndak, ndak, lah den caliak kalua cako. Mungkin di rumah kito di tapi jalan, malah lalu mungkin ah. Mungkin bisa jadi. Ha, kini itu silah. Pailah ka tampek si Wati. Baa nyo? Ah, ajak ciek. Eh, bagai tu, Mak? Iyo, pailah. Tu apo ngannyo, Mak? Eh, ang tahu tu, ang nan karajo ndak? Jan lah, jan aja lai. Pailah, pailah lai, ha. Pailah, capek. Pailah. Kau tahu lo urang lai. Tolong, tolong. Eh, capek lah. Dah, Mak. Eh, apa ya? Pak. Elok, Mak. Codiak bono dah, dah. Kamanakan bisa aja kau tu. Itu nan Mamak. Deh. Tapi itu doh, wak pamit dulu lu. Tutup toko-toko tu dulu ya. Ah, iyo. Dah baa doh. Ah, baa bisuak ah, kito hubungi. Ah, siap. Wak tibo jo keluarga. Ya. Eh, elok, Mak. Eh, ancak lang ah. Dulu lang ah. Dek, takuik den dah. Eh, dulu lang. Dek, indak den. Yo, antu kau manggigik ang beko. Dek, jan saroman itu. Eh, dulu lang, den ka bali rokok, eh, kau. Mak den dek, ha. Lah, jaleh den takuik tu. Jan, jan, den, den dulu sungguah dulu takuik. Wati. Masih Wati. Dek, dek, kok bisa kau dibohongi den dek etek ko? Ancak malapor lah. Wati. Lamo bana yo dah, baa ko di ma pulo ke? Dak alun jo tibo leh. Di ma lah sampang? Eh, jalan tu. Lai tontu dek lah batunjuak ka inyo potang. Mustahil lo ndak ka tontu dek inyo. Itulah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ondeh, iyo sabono gagah awak buyuang ko yo. Iyo cocok jadi minantu kito yo dah. Andeh, baa dek payah ni jalan ka rumah etek ko ah. Lah parkir oto baru di ateh tu ah. Olah, baa nyo tu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndeh, jak cako kami mananti leh. Marni! Ah, Marni! Kaniaklah dalu. Marni? Iyo, Wak. Iko Marni. Lah, tu lah, tu lah, naiak awak lu. Siap, siap. Katikonyo, wak buyuang yang mamak caritoan wakatu itu. Iyo, Sal. Wak buyuang ko datang kamari punyo mukasuik elok inyo nyo. Inyo nak manyalamakkan gadih dari fitnah, Sal. Apo mukasuik etek, Tek? Baa ko, Mak? Ha, iko se lah. Rancak wak buyuang nan bacarito lai. Ah, iko mah, Sal. Sasuai jo apo yang dikecekan dek etek si Faisal cako jo mamak kan. Mukasuik wak ka iko jo kaluarga wak iyo elok. Nak manjadikan adiak Faisal, si Marni tu ah, manjadi bini wak. Alhamdulillah, Wak. Si Marni, Wak. Honde, kok barancak kok. Kok dapek, Wak, ah. Iyo ndak dipacopek, ndak nio elok ko, Wak. Nak bahagia pulo si Marni ten, Mak, ah. Baa tu, Mak? Iyo, cando itu. Dek mamak, baa bana lah. Baa kamanakan mamak nan elok ajo nyo. Kito ko, abono lai dah, lah gaek-gaek ko. Sabanta lai ka mati lai. Apo kecek ang ko, Men? Si Marni jo wak buyuang baa ko? Ang kan tahu sia wak buyuang tu. Hati-hati ang mangecek, Sal. Itulah udah ko. Baa dak bakasusuaian se jo urang. Salah se urang sudo di mato udah. Kalau si Marni jo wak buyuang ko dah, iduik si Marni sudah ko bahagia dah. Lah ubek dek darak. Urang tu komek wak buyuang ko diposohnyo dah. Iyo, bia bisa manompang iduik situ. Atau bia leluasa manjua rumah godang ko. Wai Faisal! Ang yo ndak bataratik ang muncuang deh. Indak bisa si Marni jo wak buyuang doh, Tek. Etek kan tahu sia wak buyuang ko. Lah sapangkeknyo jo mamak. Lah patuik diimbau apak, Tek. Eh, saba, ngecek mode itu jo mak buyuang ko. Jan mangecek mode itu, Faisal. Kan lah wak sobuk cako. Tujuan wak ka iko ko iyo sabono elok. Baniaik elok bono dari sinyak ah. Kalau lah omua Faisal, satuju Faisal misalnyo kan, jo wak lah si Marni ko. Wak jamin kebahagiaannyo. Indak bisa doh, Mak. Jadi iko rencana mamak jo etek salanjuiknyo lai yo? Nak ka manjua Imar jo urang babini ampek cando iko? Mamak kiro Imar ko a ko, Mak? A lai, Mak? Apo? Bia Imar sanang, Imar bahagia. Imar nan sanang atau mamak jo etek kini ko? Lansuang se muncuang ka rumah Marni. Bilo kau ka mandanga den lai, ah? Aden ko mamak kau ko mah. Batua, apo nan disampaikan dek mamak Imar ko, ah? Indak buliah mangecek mode itu doh. Kan lah udah sampaikan ka Imar. Ah, kalau omo lah Imar jo udah misalnyo nak, udah jamin kebahagiaan Imar, lahir dan batin. Apo nan bisa awak jamin? Nanti sabonta dulu, sudah awak leh. Eh, udah. Giko marah. Omo Imar jo udah misalnyo. Eh, pasti yang takono di Imar masalah bini-bini udah kan? Udah akan berbuat adil tentang itu, Mar. Atau kalau perlu demi Imar, wah, udah coren lah bini-bini udah. Ah, baa yo. Heh, kini wak coren bini-bini wak tu. Bisa-bisa jadi kan Imar di posisi itu kalau wak dapek padusi-padusi nan lain ko ah. Hai, indak doh, Mak. Sakali indak, tetap